E yobida di ultimo dianan a hasta sorprende servicio di meteo. Awe nos ta tende kico ta e pronostico pa proximo dianan. Humedad den aire cu ta parti oost di nos, anto el a el a el a bin cerca nos, anto awacero a cay, anto djaluna tabata basta awacero pisa, anto awe mainta tabatin un tiki awacero, anto riba mar Atlantico tin hopi humedat ku ta bini na nos direkshon. Dus nos por spera pa e siguiente dianan tòg tin chèns pa awaseru ku yubidanan isolá. Ya, i bosnan ta premirá esaki ya kaba for di kuantu dia adelantá bos por mira mas o ménos ku e ta den direkshon aki? Nos por wak sinku dia adelantá ku awaseru ta bin na nos direkshon. Ya, i awor aki pa e próksimo wikènt aki, kon bos ta feel e tempu? E ta keda mas o ménos lokual ta e dianan aki, dus chèns pa awaseru durante dia nos ta preminá ku ta entre dos milimeter ku sinku milimeter por kai. Foral den weekend djabièrnè ku djasabra, anto e tempu por ta basta nublá tambe di bes en kuando.